Hambi ni to ri perile kumbe i nhlekani swin'wana na swin'wana mara ka mina ri perile hala. A ni swa endla mi ni wacha mi ri USA, hala ka mina ri perile ne. Okay hi mina Rivalani Jonathan Ngomane ne mutsari wa vuphati kumbe switlhokovetselo swa Xitsonga. Laha na tinsimu ti welaka kona because tinsimu i muxaka wa lyric. Loko u tsala tinsimu or nsimu u va wa ha tsale vuphati kumbe vutlhokovetseri. So namuntlha ni lava ku languta vuphati kumbe risimu leri ri hetelelaka ri va classic. Tolo ni vulavule hi beef so namuntlha ni ya ni ya phika risimu leri nga hetelelaka ri va classic. Risimu loko ri heta ri va ri classic i risimu leri ri tsariweke kahle hi vukheta na vurhon'wana ti-lyrics ta kona ti va ti ri na matimba swinene. Mahungu lama ma yisiwaku hi nqambi etindleveni ta vayingiseri ri va ri ri na matimba swinene kumbe ti ri very strong. Hileswaku mutsari wa risimu kumbe mutsari wa xiphato xa lyric loko a tsala risimu i fane a va a rhanga a ti akela xifaniso lexi na hina vayingiseri loko kha hi yingisela nghoma ya yena kumbe risimu ra yena hi nga ta va hi kha hi ti akela xifaniso xa muxaka wowalowo. Hi ku a swi pfuni nchumu i horisa vayingiseri kumbe u tsala tilayini timbirhi i ku ti ta paluxa vutitwi bya wena eka nghoma sweswo swi nge endli ku risimu rero ri va e classic. Risimu leri hetaka ri va classic i risimu leri ri va ku ri very unique hileswaku a wu vi copycat a wu ya kopela ntirho wa xiyimbeleri xin'wana i va u lo ta hi rihlanguti ra wena u tsala hileswaku i fane va unique. Lyrical content yi fane va very strong swi tikomba ku a wu tshame ehansi u tiyimisela ku tsala. Xa vumbirhi rhythm ku nga ncino rhythm i fane i make sure ku rhythm ya wena a wu flow-i hi rhythm ya ti-artist tin'wani make sure ku rhythm ya wena a yi vi yi ri unique kumbe very stylish. Xa vunharhu tihuku ta wena kumbe riff tinqambi ta swi tiva loko ni vulavula hi tihuku a swi zi swi lava ni elaborate tihuku i fane swi tiva ku ti fane ti va more special i ti endla hi ndlela leyi i swi twisisaka i ri wexe ku yala se ni tsala tihuku. Swa dyondzisiwa sweswo swo tsala tihuku swi tiva ku i huka njhani ka risimu na ti-backing vocals ti nghena njhani sweswo sweswo. Melody a wu vi kahle risimu ra wena ri ta hela ri ve classic. Xo hetelela i fane i va relevant risimu ra wena ri fane ri va ri vulavula na target audience ya wena loko ku ri ku u chayela youth youth a yi fiki yi swi twisisa ku ya Mhisa loyi i vulavula na hina. Xikombiso ni nga nyika xikombiso hi mapiano, mapiano ma le ku karhateni hileswaku target audience ya vatlangi va mapiano i youth. Ni ta hela kwalano namuntlha a ni swa swo tala mundzuku ni ta analyser vuphati byin'wana inkomu.